Бзила швгӏайгватӏ, апшыгӏвчва тлапӏаква, йхӏшӏамшвакӏва йгьауашым анатра, уахьчӏва Къвайдан кыт апны йакӏвгӏагашитӏ. Уахьчӏва ауыла дгӏахӏцхърагӏуштӏ акыт абзазагӏв Дыхӏвчвыкъва Заурбек. Заурбек, швабыж сузыразпӏ уахьчӏва, мамо умхӏвауата, акыт апны йынкъвыжвгауа ахабзаква хӏрыхьагӏвзарныс уахьа хӏызгӏайыз. Ауи акӏвпӏта, йхӏчпуш арызкъы уаквчважвара стахъыпӏ, хъгӏарата, шӏыцрата йгӏахӏмырбас, апшыгӏвчва йдхӏмырбас уара йудыруа ачӏвыйа? Йсхӏвапӏта, йашыста плов йахьчӏва йхӏчпуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Прунджь. Абар щамакъжьы, Аллахӏ йхӏвузтын, кӏьапа, ари маслапӏ, ари абрикос ргӏвапӏ, помидор, ара Пӏатӏрыжан аджыш, швхы, йгьи аудзышвра. Аллахӏ йхӏвузтын, абатква хӏмацӏауаштӏ йахьчӏва плов хӏчпарныс. Ара апны тӏакӏв апшыгӏвчва йырдырра стахъын, плов йгьабаза разкъым. Ауаса ауи атурых рахӏа йауацӏыхта хӏчважвара апны йгӏахъхӏтӏуаштӏ. Акӏвпӏта хӏалагитӏ, хӏызлагӏаджвыквылуа ачӏвыйа? Ажьы хӏалагитӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Йххра атахъыпӏ, гьакӏвымма? Ужвы акӏьапа гӏасахвитӏта. Уаса кӏьапа арыгьи йара турых амапӏ, йшыздыруала, уара йучпитӏ. Ари са йсчпитӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, араса йсцӏгӏитӏта ауарджакъ апны йкӏнахӏапӏ. Абар ари салагитӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, аплов йтахӏцӏитӏ. Акӏьапа шӏы. Акӏьапа тахӏцӏатӏ. Ну, щарда гьатахъым шсапшуала. Зара граммйа? Грамм. Ну, закӏы гӏвба, 50 грамм. Грамм 20 щта. Ауи тахӏцӏитӏта ауи хӏазпшуашта уже тӏакӏв йахӏрыцӏас. Йратра атахъыпӏ. Хӏа, закӏ-закӏ. Шаба убжьаубацӏ апшра йапшу аплов. Ари Таджикистан сагатӏ, ауаъа сапхьатӏ. Мацӏаугӏвыта тшызбжьатӏ щта. Ауаъа сбзазатӏ, ауаъа сынхатӏ. Зара сквша? Уадыргӏвана 6 сквша. 6 сквшата. Уадыргӏвана рыла сгӏанагхтӏ. Ауи акӏвпӏ йшу. Йапхъахауата йанбаушӏашва? Ауаъа сынцан абар сшӏашва, швабыжта йбзипӏ, бзита ймацӏауитӏ. Ауи акӏвпӏ. Ари уже масло тӏакӏв тахӏчитӏ. Семечка масла. Масло тӏакӏв тахӏчитӏ. Зара грамм ауи гьатахъым. 200 граммкӏ аъара масло атахъыпӏ. И хӏазпшитӏ. Йгӏащымдзыкӏьара масло. Заурбек, ауи ажьы аплов йаларцӏауа бгӏвы амазлара атахъума, момкӏва? Йамазарквын йагьпшта абгӏвагьи. Абгӏва кӏьыдата уже тахӏрышвта йхӏрыдзуаштӏ. Ауи апхъала. Уадыргӏвана джьымпщы тахӏпсуштӏ. Ну, уадыргӏвана йсхӏвушт ауи шхӏчпуш. Араса йгӏанажьуаш ари. Ари абараса. Аратгьи, ну, са грамм. Йтшыт-тшытызлара атахъума? По 100 щта абараса йшвычвтта. Ауигьи. Тӏакӏв йсыма дуквапӏ. Мамо, ауаса йазара атахъыпӏ. Щамакъ жьыпӏ, ажьы бзипӏ. Хӏара хӏшащтаз аунагӏва апны йссата. Хвыц, хвыц, мамо, ари ауаса йгьырчпум ассата, ауи аунагӏва йанучпуан акӏвпӏ. Ари архъа апны барахь гӏаламатта йхъагӏахуштӏ, йбзихуштӏ. Ауи акӏвпӏ. Абар хӏжьы хӏазырпӏ. Хӏжьы хӏазырпӏ. Чкӏа тӏакӏв аквхӏпсуштӏ абараса. Аллахӏ йхӏвузтын, ауигьи хӏазырпӏ. Мадна хӏмасла гӏашитӏ. Ужвы акӏьапаква алуххуашма? Ужвы акӏьапаква гӏалсххуашта. Ажьы тасырхьуаштӏ. Абар аратгьи фа йауаштӏ, арат швабыж йхъагӏапӏ. Ну, аплов йгьалахуам ауи. Ауи аплов йгьалахӏыжьуам щта. Угьи уфа йауитӏ, ачӏвыйа йзаларымжьуа ауаса? Йгьаларжьуам, йгӏуштӏ, шалумца араса рыцӏа йай. Ауи акӏвпӏ, хӏазыр. Ужвы аджьымпщы. Йара йгӏауахвырквын ауи уагӏахъа 6 сквша убзазатӏ, ркультура уылаухӏвазапӏ, йудырзапӏ. Йачӏвыйа уаъара ауи аплов гвы зартуа, бзи зырбауа? Сидрума, ари национальное блюдо ширымапӏ. Зымгӏва таджикгьи, узбекгьи ауат. Апловква швабыжта зигӏва-зигӏва щардапӏ. Рыхьызквагьи щардапӏ. Йгьалыххума ауат? Йгьалыхпӏ, дасузлагьи дара йшитахъу йара йшӏы йчпитӏ. Ауи акӏвпӏта. Аджв бара кӏврага аларцӏитӏ, аджв йырчпитӏ хъагӏата йшырчпауа. Псыли, рнапӏквали, ргвыли йырчпитӏта швабыжта йхъагӏапӏ. Упсыла йумацӏауа убри рыцӏа йхъагӏу. Йаларцӏауа щардала уасажьума? Уасажьи, ауат йрыму уасажьыпӏ. Джьащахъвата йалу хъачвапӏ ймацӏауа, пхӏвысква гьмацӏауам. Ансимшы хъачвума ймацӏауа? Хъачвапӏ зымгӏва ймацӏауа. Пхӏвысква ауи апшта ймацӏауа йгьзымбастӏ. Ащхъ рхвыцра гьатахъым. Ауыгьи ауаса йчӏварыта, аурала йуххитӏ. Щта, араса йагӏвырситӏ, уадыргӏвана тӏакӏв йаурата пшдзата йухххитӏ. Кӏьылкӏ швхыта, кӏьылкӏ швхыта, кӏьылкӏ жьыта, прунчта, щта. Ужвы ащхъ хӏххитӏ абараса йхӏмырхвыц-хвыцуа. Ари аххыща къвльара гьатахъым, йшгӏайуххызтын акӏвпӏ. Йырдура атахъыпӏ, уырхвыцра ауи гьатахъым. Ауи акӏвпӏ ащхъ ахабар шаъу. Ашвхъ йгӏанатуа ачӏвыйа ауаъа разаларцӏауа? Ащхъ ауат томат хӏвата кӏара гьынкъвыргум. Йынкъвыргауа абари акӏвпӏ, щта. Ажьгьи, апрунджгьи, ашвхъгьи йара закӏыта йаларцӏитӏ, кӏьыл. Щта, йара закӏыта, щта. Йджьащахъвапӏ, ауаса сыма джьащахъвапӏ. Хӏара ауаъарагьи хӏрысабапуам. Щта, ауат рпны ауи акӏвпӏ йаъу, ауи акӏвпӏ йырчпауа. Амацӏаура ауаъара уызхънахйа? Ачӏвыйа уызпщылу, турыхкӏ кӏара пщылапӏ. Вообще пщылата йгьаъам, ауаса ауаъа сынцан сцакваз ачкӏвынчваква агӏвыджьгьи поварта йынхун. Ауат садрыхӏвапсатӏ, йырмацӏауыщаква збан, саргьи йстахъхатӏ. Ауаса салагатӏ ауаъа къабардпщла йауата пхӏвыс бзикӏ швабыжта лтгӏачвала йбзазун Башиев хӏва. Ауи заведующая столовата, шеф-поварта дынхун. Ауи сналахвтӏ ученикта, ауаъа сшынхузымца уадыргӏвана Душанбе сцан, ауаъа хымызкӏ сапхьатӏ. Теория ауи аъан апш. Абауаса салаган сынхауа, Аллахӏ йхӏвузтын. Тшагӏабжьатӏ, сидрума, мацӏаура бзи збун, ужвыгьи бзи збитӏ, йангӏайззаураъан хӏпны сасра гьиква зджьакӏ ангӏара амацӏаураква бзи гӏбитӏ. Уабанхауа апны тӏакӏв? Ауаъа столовая кафе «Цыплята табака» хӏва хысквша сынхатӏ, ауи амщтахьла. Йара ауаъа апны? Йара ауаъа, щта, Таджикистан, ауи Яван хӏва ауаъа акыт аъан, химзавод ду тагылата. Уадыргӏвана химзавод астоловая апны гӏвысквша сынхатӏ. Ауаъа гӏвысквша швабыжта, ауаъа щардан, завод дуун. Ауи 500-600 человек урчаныс швабыжта хӏмацӏауан, раздача сгылан, йсчпун, зымгӏва сзычпитӏ. Агӏвыма къральква рмацӏауыща удыртӏ, ауаса хӏа хӏчӏвы йауата йузымацӏауайа? Йауата зымгӏва сзымацӏауитӏ, закӏы сгьачпхащум. Йгӏасахвта абастагьи сзычпитӏ, амамырсагьи сзычпитӏ, адзырдзагьи Аллахӏ йхӏвузтын йсчпитӏ. Йгьачвшвум. Йсчпитӏ. Заурбек, Таджикистан. Заурбек, Таджикистан апны сынхатӏ ухӏвитӏ. Ауаса уангӏатыцӏх асхъан ара апынгьи унхара наурдзахма? Арагьи снайхагӏан сахща Знаменка датацапӏ, Капушевква дыртацапӏ. Ауаъа директор школта дынхун, ауи дгӏайтӏ, Лепшоков хӏва, завхозта дынхун. Ауат гӏайын ауат сдырцатӏ, ауи ралхӏвын. Ауи диплом йымата дгӏайхтӏ, ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ. Ауаъа йынхуш аъан поварква, ауаса диплом йымата, аттестат йымата заведующата йынхуш дгьрымамызтӏ. Ауи ахъаз са сдызцӏыртытӏ. Апхьарта акӏвпӏ. Ашкола столовая, щта, сабиква гӏадрыпхьауа столовая апны, ауаса заведующата салаган. Ауаъагьи 10 сквша сынхатӏ. Собрание ду рчпан ашкол родительская. Директор школ дгӏайын, уни анахь уызшӏыртитӏ, йхӏван. Халатгьи хъасцӏан сцатӏ. Санцуз ауаса схъвыцуан, ужвы апхӏвысква ршӏа сашӏалуашта сыкӏгӏасархӏвуаш. Сшауа сцатӏ. Ари акӏвпӏ. Сабиква зырчауа ари акӏвпӏ. Щта, апхӏвыс дгӏагылан уа дзахьызква. Ауи лхӏвитӏ, закӏыла суцӏгӏушта хӏахӏвстӏ, лхӏван, йачӏвыйа схӏван. Ауи котлет злачпауа шпачпауа, лхӏван. Сабиква найхитӏта, у Заурбека вкуснее, чем твои котлеты, хӏва. Ауи хӏа гьгӏасмашвхӏвум, Аллахӏ дшвзыразха, схӏван сгвыргъьатӏ. Ауи акӏвпӏ. Аборщква дыртшхъун, акотлетква дыртшхъун асабиква. Ауи акӏвпӏ. Мацӏауан. Ауи апшгьи збатӏ, ауи апшгьи сылстӏ. Уара атгӏачва апны аджварагӏв уыщта йырцума, йушӏпшума? Спхӏачкӏвын дынхитӏ столовая поварта, школ Псаучӏа Дахь апны, ауаъа датацапӏ. Схъапщылагьи дынхитӏ поварта, ауигьи. Йаъапӏ зымгӏва хӏповарпӏ. Атгӏачва шабгу швмацӏаугӏвыпӏ, гӏашвыршыхитӏ, дасу швынкъвакъвазапӏ йанакӏвызлакӏгьи. Нахӏедауагьи, нахӏедауагьи. Ну, сара йгӏайитӏ. Уара йгӏайитӏ. Апхъагылара аджвгьи йгьрутуам. Амацӏаура гьрыстуам. Заурбек, швхӏазырпӏ? Хӏазырпӏ уже, хӏалагитӏ, тацӏара хӏалагитӏ ачуан щта. Жьыла хӏалагитӏ ажьы. Апхъа жьыла хӏалагитӏта. Абыгӏв акӏвпӏ йтахӏцӏуа, абыгӏв зкву апхъапхъа йтахӏцӏитӏ, бисмилла. Абыгӏв апхъапхъа йтахӏцӏитӏ, ауи йхӏрыжьитӏ. Атанчеки йшаркӏваз джькӏа утатӏ. Джькӏа статӏ, джькӏа. Ара ачуан апны ачуан апны йгьасхуашым. Ачуан адзы налахӏцара агьиква ауи хӏапсуамца йнахӏырдзуштӏ ачва. Уже ажьы тахӏрышвитӏ. Ауи ачуан айабаква йырхӏвауа йызтауцӏауа? Йырхӏвитӏ, хӏащтатӏ, ауаса рыцӏа хъгӏахуштӏ, рыцӏа йбзихуштӏ, йызбитӏ. Ауыгьи ауат рпны уацӏапшума? Ауи акӏвпӏ, ауи акӏвпӏ йчӏву. Абар йгӏазитӏ сесквата. Ари афгӏвы йгӏахъыцӏуа швархӏварагӏв сара йапшыхуаш. Йхӏызхъарцӏара швабыж йпшдзапӏ, швабыж йгвафапӏ. Асуратгӏвацалагьи убитӏ. Ажьква рхъвыц-хъвыцра гьатахъым ратвир. Ажьква нацӏкӏгӏан, жьы натахӏтуан, Аллахӏ йхӏвузтын, ауат йхӏхъыта плова хъахь йаквхӏцӏитӏ. Ну, йхӏрыхӏазыруа пшдзата. Йнацгвынгӏвы. Йара ауаса алахӏцӏитӏта. Ауыгьи гӏагӏватӏуамца. Пщджьымщтакӏ акӏвма? Пщджьымщтакӏ щта. Ауыгьи гӏагӏватӏуамца йхӏрыдзитӏ. Аджьымщы гьхӏырхъвыцхъвыцуам, ауи уацӏыцӏхуаштӏ. Ауаъа йгьгӏалахушым, уи гьубахуашым. Йратуаштӏ аджьымщы. Апшыгӏвчва тлапӏаква, ари фгӏвыкӏ амапӏта, ари ажьи аджьымщи. Швабыж йхъгӏапӏ, йгьсзыхӏвушым, ажвала йгьсзыхӏвушым. Акӏвпӏта дасузлакӏгьи швалагата йшвмацӏауы абари апш аплов. Уа санупшуаз хӏынхара анджвыквхӏцӏыз асхъан йхьтаркӏван асгӏвацала тшпанхуша. Ужвы йгӏасгвынгӏвытӏ, амца адзхъа швабыж йшвуарапӏ, саргьи саурыхвитуацын. Аджьымщы зра нахъвылшвашва йгӏабитӏ, абан акъапщхитӏ аджьымщы, абар йбзитӏ. Ари зра тӏакӏв ужвыгьи йхӏрыдзитӏта, ауи амщтахь ащхъа алахӏцӏитӏ. Та ауигьи ауаса йхӏрыдзитӏ. Ари ашва ашвищти амасла ашва шцаз убума? Ауи рахӏагьи пшдзахуштӏ ащхъа амщтахь. Ащхъа хӏрыдзырквын. Йалахӏрыдзырквын йара ауаъа. Аджьымщы рахӏа лашыта йхъйитӏ ашвхъа ацкӏыс. Уара аджьымщы апхъапхъа йтаупсатӏ. Уадыргӏвана апхъапхъа йтахӏпситӏ, уадыргӏвана акӏвпӏ ашвхъа антахӏпсауа. Аджьымщы ауи йтаратуаштӏ, ауаъа гьгӏанхушым. Ауи гьбылуашым, ауи йратуаштӏ. Адзы гӏацӏцӏуаштӏ, адзы хъагӏара гӏацӏцӏуаштӏ ауи. Архъа апны йучпауа зымгӏвагьи хъгӏахитӏ. Зымгӏвагьи. Йуасхӏвитӏ, хуыскӏ алуцӏара атахъыпӏ амацӏаура апны. Унапӏква, угвы, упсы. Ужвы ашвхъа алахӏцӏитӏ. Ашвхъагьи ауаса хӏрыдзитӏ. Ари ужвы Радмир ашв ахӏазырра абараса хӏапшра атахъыпӏ. Йхӏырхъвыхуаш ари арыдзра йнамхъама, йгьнамхъама. Шваргажвгьи йрыдзра гьатахъым, момо ужвыгьи дакъикъаква майрата йгӏвшвахъара атахъыпӏ. Ауи хъйара атахъын. Ауи ахъйара гьакӏвым, ауи йгӏацӏнахуазакӏвапӏ йхӏтахъу. Ацӏа гӏацӏнахра атахъыз йтӏатӏахра атахъыпӏ. Уже абар ататысхуан, Радмир, хӏапшитӏ. Абар уже рыцӏа йтӏатӏахатӏ. Уже ари накъвуштӏ йгӏадзахӏрыдзыз. Уже хӏчпара атахъу дзы ацӏахӏчвата ари гӏахӏыршвра атахъыпӏ. Дзы ацӏахӏчвитӏ. Адзы антушауа зынамкӏа хърыщтӏ ручкала йташвара гьатахъым. Уазсакъуамца йацӏауыргылитӏта акьыркьыльла абараса йтушитӏ. Ауи ауаса йызчпара атахъыра? Адзы нач антушан ажьква мцӏахитӏ, ачвхква мцӏнаситӏ. Абар ари акӏвпӏ йаласчвауа, швапшы. Абари накъвушырс йызбитӏ. Ари закӏгьи гьалахӏымцӏатӏ гваутума? Ажьы, аджьымпщы, ащхв. Ауатква зынла хӏырдзатӏ, уже хӏазпшуаштӏ, абари хӏшындзыкӏьара бзита дакъикъа 20-кӏ аъара ауаса хӏазпшуаштӏ. Уже йгӏащтӏайуата, Ратмир, ари аджьы швищти ачымджьи былу йалахӏцӏуштӏ. Ауаса йуымххуата йшабгу? Йхӏымххуата йара араса йалахӏцӏитӏ, абараса. Заурбек, йащтагӏайуата йхӏчпауа акӏвпӏ, абарат гӏацӏхӏхитӏ. Ачыбджьи аджыши гӏалахӏхитӏ. Йтамцӏтӏарахазла. Йтамцӏтӏаращта. Уже апрунджь акьазу гӏадзама? Уже апрунджь акьазу гӏадзатӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, апрунджь. Ара апынгьи апрунджь уаквчважвара стахъын, йшпаурыхӏазыруа? Апрунджьгьи срыхӏазыраз ари акӏвпӏ. Ари хвын йызбгатӏ цӏхрала. Уадыргӏвана дзы гӏасыршвын, зыршва ацӏасчватӏ. Йацӏнахныс ахъаз. Закӏ. Йаланахӏвитӏ адзы. Адзы нанауахвын. Адзы бзи абитӏ ари. Ауи ахъазла акӏвпӏ. Тшкӏа кӏьылкӏ апны мхӏачӏва хвыцкӏ, мхӏачӏвакӏ аласпсатӏ. Ауи апш. Джькӏа йара ара апынгьи. Арагьи йалапӏ джькӏа. Ажьы акӏьыдата йшалу? Ажьы арагьи ауаса кӏьыдата йастапӏ щта. Уже апрунджь тахӏцӏитӏ. Апрунджь атацӏараквагьи аладырпӏатӏитӏ, азджьакӏ агьагьараква йщтӏарцӏитӏ. Агьагьара йщтацӏара гьатахъым, аквтапны акӏвпӏ йгӏатуцӏауа. Уалагитӏ, аквта йтуцӏитӏ. Апрунджь аквта апны акӏвпӏ йгӏатауцӏауа. Аквта йтуцӏитӏ абараса аквта. Та уадыргӏвана абарасамца йхъургъгъахитӏ. Ачуан агьагьара йацӏуххитӏ. Ачуан агьагьара йалацӏуххитӏ апрунджь. Абараса. Йтауцӏара сахӏат йгьугӏватӏуам. Йгьугӏватӏуам. Момо уже гӏахъашвылуа йалагарквын. Абара уже шгӏахъашвылуа апш. Ауаса дакӏвы-дакӏвымца. Йхӏалагитӏ абараса псайспамца йгӏазхӏкӏкӏитӏ. Ауи азхӏкӏкӏра згьнугвалайа? Абар ара йгӏашитӏ, абар йгӏашквауа. Ара гьгӏашуам, ара гӏашитӏ. Ауи ахъачӏыла абарыла йгӏагитӏ. Абар ара убума уже ара йшцази шара йшцази. Ари ауацӏахӏхитӏ. Абараса. Угьачӏшума, чара гьатахъым. Абарасамцара йауацӏухитӏ. Ари дзы бзи абитӏ, хӏапшуаштӏ, уже дзы атахъхузтын дзы алахӏчуштӏ. Йатахъхымызтын. Йшпаудыруа йара дзыта зара Йара йгӏаунарбуштӏ уже. Адзы ацӏцӏуа йаналагарагӏан йара йгӏаунарбуштӏ зара атахъхуш. Абар йшгӏашуа убума, машалла. Абарасамца. Йгӏахъвытӏуамца. Уже хӏымца хӏырхъвыцитӏ. Хӏымца хӏырхъвыцныс ахъаз йацӏуа мчква ацӏхӏхтӏ. Ауи агвагӏвара зны угвалайа? Апсып гӏатнацӏныс. Ужвыгьи зны йахъхӏрышвтитӏ абаса. Атӏамахӏ ххитӏ абар йыргӏвата. Ауи щарда гьаларцӏум хъгӏаханыс ахъаз. Тшыт-тшыт йучпитӏ йшгӏасгвынгӏвызла. Аригьи абаса йххра атахъыпӏ щта. Йшу йалуцӏарквын адгьыл швата жвдгӏанхуштӏ. Ужвы абар зымгӏва хӏалгатӏ. Арат араса йацхъацӏахӏхитӏ. Аригьи араса йацхъахӏцӏитӏ. Аригьи ара. Ауила хӏалгатӏ йхӏчпуш. Заурбек, ужвы хӏплов хъагӏватӏ, йара хӏчуан ахъырпа шхӏымаз уара рахь йхъвыцта тампакькӏ ахъаурпитӏ. Ауи захъахӏырпуа ужвы ауи адзы йгӏатахаз гӏахъалуашта ара йталхуаштӏ. Зны ачпитӏ. Конденсат зырхӏвауа. Ауи акӏвпӏ ауи. Ари сахӏат бжакӏ. Сахӏат бжакӏ хӏакӏвапӏ. Йгылитӏта хӏазырпӏ ауи. Адза хӏазырхуа ужвы батлажанква хӏххуаштӏ, салат хӏчпуштӏ, акӏьапа хабар швасхӏвпӏ. Ауи андзара йаргьи хӏплов нахуштӏ. Заурбек, абар хӏгӏачӏватӏ, ауаса сыгьразым, йшстахъыз апш абари акӏьапа атурых гьгӏасауымхӏвтӏ. Уара йучпитӏ, уара унапӏыла швабыж йпшдзапӏ афгӏвгьи, ари акӏьапа атурых йауацӏыхта йухӏвара стахъын. Ушпадынхалуа, йшпадугалуа абараса пшдзата, йшпаучпуа? Радмир, акӏьапа ауаса йшачӏву зымгӏвагьи рдыруазапӏ, кӏьапа уасаб зму. Ари ауи акӏвпӏ йшсчпауа, шсалагауа. Кӏьапа йангӏамырхгӏвацарагӏан йангӏасахвитӏта тӏакӏв йщтӏасцӏитӏта холодильник йгьтасцӏум, агван апны йанхьшвашвахъву. Тӏакӏв йсымазла гӏвымшкӏ аъара. Уадыргӏвана йгӏасахвитӏта. Ауаса йтшзаурыпщауа ачӏвыйа? Тшасрыпщитӏ ажьы, ашша тшыртынчын зегьара. Тшанартынчрагӏан йнпхугӏан унапӏква шшагӏвацахитӏ, йа уанарагӏапситӏ. Уадыргӏвана йгӏасахвитӏта ацӏыхъва чкӏвын йалу араъа акӏьапа. Ауи ацӏыхъва чкӏвын хӏваспала пшдза чкӏвынта йгӏатысхитӏ ацӏыхъвазы. Ауи алухитӏ. Ауи гӏалсхитӏта уадыргӏвана йахъсрышвтитӏ абараса. Абари шубауа апш абараса хвыц-хвыцта йсыргъгъитӏ. Ари шубауа апш. Уадыргӏвана йгӏасахвитӏта джьышджьыкӏа. Ахъаз джьышджьыкӏа. Ахъаз джьышджьыкӏа. Ауи чыбджквичӏва, чыбджкъапщы йбылуата. Ара хӏвраква гьалам? Хӏвра гьамам, киндза, ауат зымгӏва йрыпшшата ахӏвраква, ауи апш гьаъам. Ауи гьалам. Абхазская джьыкӏа тӏакӏвгьи. Ауи зымгӏвала згӏватӏитӏта абара абжьараква йбжьщуамца ари шабгу. Ацӏгӏарагьи ахъгӏарагьи. Ацӏгӏалагьи ахъгӏалагьи. Ари зара уцӏгӏалагьи йзаратахъу акӏвпӏ, чкӏвын йанауахв, чӏыдагьи йанауахвуам, йара йаутыз йара йанауахву акӏвпӏ, зара аквупсалагьи йара йанауахву акӏвпӏ. Ауи акӏвпӏ йшу. Швабыжта йхъагӏапӏ, йзымдыруа йшвчпа абараса, асабиква рыхъаз йбзипӏ, азгӏвада рахъаз йбзипӏ, апхъала алыгажвква. Йазагӏвапӏ, ари урышвла йсхӏвапӏта холестерин зырхӏвауа араъа йгьалам. Уже салат хӏалагитӏта йхӏчпитӏ апомидор. Ауи ззыхӏчпауа ахъахь йаквхӏпсахуаш. Аплов анхӏчпарагӏан ауи ахъаз акӏвпӏ. Хӏнатра адгалра апны цхърагӏара хӏызрадзауа хӏцхърагӏагӏвчва рыхьыз сымхӏвакӏва йгьауашым. Апшыгӏвчва тлапӏаква йатаркӏвах йсхӏвахитӏ. Сатурн фирма йгӏацӏырщтуа ахшылыцӏква ари ахырчӏвы йакӏвымкӏва датшагьи рызкъ щарда рчпитӏ. Швабыж йхъгӏапӏ, швабыж йнардзапӏ, аунагӏва рызкъ йапшта йара ауи апш хъгӏата йырчпитӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ, йатасхӏвахитӏта хӏырзыразпӏ абари апш цхърагӏара хӏызрадзауа. Издревле кавказцы славились своим долголетием. Крепкие, сильные, бодрые, даже в самом почтенном возрасте. Вы спросите, в чём секрет долголетия? Дело в том, что у каждого свой секрет. Кавказский долгожитель. Долголетие для нас не секрет. Апшгӏвчва тлапӏаква, аплов хъйатӏ, ужвы йащтагӏвата айшва йшгӏахъвнадыргылуа гӏахӏйырбуштӏ Заурбек. Заурбек, йхӏчпауа ужвы? Ужвы йхӏчпауа ари акӏвпӏ, абар. Ахъырпа ахъахӏхитӏ. Ари шпшдзахаз уахьымскӏва йгӏадырбара стахъын ачуан йшту. Йапшрагӏатӏ, абар. Ужвы абар ачыбджьа гӏалсхитӏ, ари шцаз убума, ари штӏатӏахаз. Ари бзи збауа йыхъаз. Пщба-хвбата йпукъитӏта йаквуцӏахитӏ арис. Абар аджьыш, ауигьи швабыжта йтӏатӏахатӏ. Абар. Абар араъа ужвыгьи закӏы ауат гӏатахӏхахитӏ. Араса йхӏыргылитӏ. Ужвы йхӏчпауа хӏплов хӏапшитӏ йачпаз. Абар, Ратмир, йшцаз убама? Ари убума йшу? Ари закӏы гьазыхӏымхатӏ, йубатӏ йазыхӏхаз. Абар йшцаз хӏплов. Ажьква хӏххуаштӏ. Бара йгӏатахӏцӏитӏ, Ратмир. Ари апшы. Бара хӏплов шцаз. Атацӏащагьи ауаса Атацӏащагьи ауи акӏвпӏ йщтӏауцӏара атахъу. Ауи акӏызтынгьи рахӏагьи бзипӏ. Ауи акӏвпӏ, абар йшцаз. Ужвы абар ажьы гӏатахӏхыз уапшы йшцаз, швабыжта йтӏатӏапӏ. Аса йхӏххуамца абара аплов йаквхӏцӏитӏ. Ахъахь. Ахъахь. Аса йхӏххуамца. Аплов нурыхӏазыруаз асхъан йара ауаса тобата йшаквупсуз ажьгьи. Йара ауаса акӏвпӏ йшатучпахуа щта. Абгӏв злу аса йщтӏахӏцӏуштӏ. Ажьгьи швабыж шцапшуала йтӏатӏаджьитӏ. Ауи йызтӏатӏаджьуа ачкӏа йнахӏырдзаз акӏвпӏ йызкӏыз, ауацӏа йалу адзы гьгӏалнамхтӏ. Мцала йанурыдзуа пыргъала шашлык зырхӏвауа джькӏа алупсара гьатахъым. Мачӏдзакӏ ахӏа, уадыргӏвана абна алупсахуа, ауигьи дырра атахъыпӏ. Ари ауаса йхӏазырпӏ. Аригьи абарахь йалаурыпшдзапӏ, йызфуш даъапӏ. Швабыж ушазычпу убитӏ, йара уылагьи пшдзахатӏ. Йара абараса йгӏаквуцӏахитӏ. Аратгьи дасу йшатахъу абас йаквупситӏ. Абара щта йызфуш хӏалаль йзаутӏ. Апшгӏвчва хӏыхъвда ахъырцӏатӏ, йнахӏырдзара атахъыпӏ ари ауыс. Ари шхъгӏахаз, апшгӏвчва тлапӏаква, ари аплов хъгӏа сынцӏра йгьсымфастӏ. Йсшӏамшвакӏва йгьауашым Къвайдан рплов.